Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab kawg nkaus li uas nyob rau lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav rov qab los tham txoj dab neeg Zeej Xov Kim dua ib zaug ntxiv. Es nyob rau Zeej Xov Kim ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu xya kiag lawm thiab. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm, cia kuv muab tham mus ib nyuag pliag tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab lom zem npaum li cas. Ces kuj txawm nyob rau ib lub caij nyoog thaum ntawd nyob rau hauv Zeej Xov Kim lawv lub zos, ces kuj txawm muaj ib lub hav zoov yuav mus li ib tav su dua kev ntawd mas thiaj li mus txog. Ces nyob rau lub hav zoov ntawd ces kuj txawm muaj kiag ib tug twj kum ntag. Mas tus twj kum ntawm no yog ib tug twj kum uas loj thiab khoom kawg nkaus li. Cov neeg uas nyob rau hauv Zeej Xov Kim lawv lub zos los yog tej zos uas nyob ib puag ncig ntawm no ces lawv yeej tau mus zov thiab mus caum tus twj kum ntawm no tua tas li los yeej tua tsis tau li ntag. Mas txawm cov neeg yuav mus zov tua npaum li cas los yeej tua tsis tau li ntag. Mas thaum lawv mus zov kev tag, mas cuag li tus twj kum no nws paub, mas qhov twg yog hais tias cov neeg mus zov kev lawm mas tus twj kum ces yeej tsis los qhov ntawd li ntag. Twb muaj coob leej ntau tus tau tua tus twj kum no los phom lam nrov xwb, tab sis mas cuag li yeej tsis muaj mos txwv nyob rau hauv phom li ntag. Mas yeej tsis muaj leej twg mus caum tua tau tus twj kum no li ntag. Tab sis cov neeg uas tau mus caum tua tus twj kum ntawm no ces mus ib pab ib pab li no mas yeej tuag li ib ob leeg mus rau peb plaub leeg ntawd li ntag. Tej thaum mus tag nrho tej pab los cia li tsis pom rov qab los li lawm. Mas tus twj kum ntawm no ces kuj txawm muaj ib tug dab cuam dub los yog phim nyuj vais, nws kav thiab zov tus twj kum ntawm no ntag. Mas thaum no yeej muaj tib neeg coob leej ntau tus xav tau tus twj kum ntawm no tus kub heev li, los yeej tsis muaj leej twg mus tua tau li ntag. Mas tus twj kum ntawm no thaum twg yog hais tias nws tau mus da hawv mas nws tawm hauv lub hawv los mus, mas yeej tsis pom nws cov hnoov taw li, xyov yog tawm mus rau sab twg li. Yeej muaj qee zaum lawv zov ces yeej hnov tus twj kum ntawm no tsuj tsuj khaub puag tod los, ua li cas ntsiag lawm. Ib pliag zoj xwb ua li cas twb hnov tsuj tsuj khaub los dhau mus lawm, mas lawv twb tsis nco qab pom tag nrho li. Thiab muaj qee zaum muaj ib co neeg uas txawj txuj ci khawv koob yeej tau tua tus twj kum ntawm no lawm los phom ces yeej tsis nrov li ntag. Ces lub sij hawm no ua rau cov neeg uas tus twj kum ntawm no mas yeej tuag heev heev nyob rau lub sij hawm no. Ces thaum no nyob rau hauv Zeej Xov Kim lawv lub zos, ces kuj txawm muaj ob kwv tij ntag. Ob kwv tij no mas ib tug lub npe kuj txawm hu ua Paj Tsab, ho ib tug lub npe hu ua Nkaj Choj. Mas Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd yeej yog ob tug neeg uas laus taws, yeej muaj tub nyab ntxhais vauv lawm thiab ntag. Mas thaum no Paj Tsab twb muaj hnub nyoog kwv yees li 50 tawm xyoo, ho Nkaj Choj ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 40 tawm xyoo no thiab ntag. Mas Paj Tsab ces kuj txawm yog tus tij laug, ho Nkaj Choj ces kuj txawm yog tus kwv. Ces thaum no nkawd ob kwv tij kuj txawm sib tham hais tias nkawd ob leeg yuav tsum mus zov tua kom tau tus twj kum ntawd mas lub neej tom ntej thiaj li yuav tsis txom nyem. Yog hais tias tua tau tus twj kum ntawd mas coj los muag xwb ces lub neej tom ntej yeej yuav ua neeg muaj txiag nplua nuj lawm xwb ntag. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm hais li no rau Nkaj Choj tas, ces nkawd ob leeg kuj txawm npaj yuav mus caum tua kom tau tus twj kum no ntag. Ces kuj txawm nyob los tau kiag ob hnub tom qab xwb ntag, ces nkawd kuj txawm npaj sawv kev yuav mus lawm ntag. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm mus txog tau ib co nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau tas zog. Ces Paj Tsab kuj txawm muab cov nyiaj txiag xyab ntawv no thiab hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw kom lawv yeej meem puab tus tsiaj ntawd los rau nkawd tua ntag, thiab hlawv cov nyiaj txiag xyab ntawv no coj mus rau tus tim tswv uas zov tus twj kum ntawd kom tso nws tus tsiaj los rau nkawd tua. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm muab cov ntawv no coj los hlawv li no tag nrho ntag. Ces nyob rau hnub no lawv kuj txawm npaj tuaj mus ntag. Ces thaum lawv mus li no, lawv yeej tsis tham nrov thiab tsis pub neeg paub li ntag. Lawv kuj txawm taug kev mus, ntsib neeg ces lawv tsuas hais tias yog mus nram teb xwb. Mas thaum lawv mus no lawv kuj txawm mus peb leeg. Paj Tsab nws kuj txawm coj tau nws ib tug tub thiab, ces ntxiv Nkaj Choj ces lawv peb leeg ntag. Ces lawv peb leeg kwv tij txiv tub no kuj txawm tuaj mus. Ces lawv kuj tuaj mus tau ib tav su dua, ces kuj tuaj txog kiag rau lub hav zoov no lawm ntag. Yog ib lub hav zoov uas loj kawg nkaus tsaus nyos xwb. Lub hav zoov no mas yeej pos huab zim tas li xwb ntag. Ces thaum lawv tuaj mus li no lawm, ces nyob rau tom zos thaum no yog yav tav su nrig ntawd ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim nws mloog tau hais tias ua li cas muaj ntsis nkees thiab xav pw. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm mus qhau cev pw ib nyuag pliag kiag xwb. Ua li cas thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm ua ib tug npau suav, ua li cas kuj txawm pom kiag ib tug txiv neej ntag, yeej yog ib tug neeg laus taws, yuav muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo, los txog ntua ntawm Zeej Xov Kim. Ces kuj txawm los hais rau Zeej Xov Kim hais tias, tus me tub, koj muaj ib co neeg mas lawv tsis paub tab li, lawv yuav tawm tuaj mus tsham zoo tsham tsuag xwb, los lawv cia li tsa ncauj qhia rau peb cov tim tswv tag lawm mas. Muaj ib co tim tswv mas lawv tsis txaus siab li, mas tej zaum cov neeg ntawd lawv yuav los muab cov neeg ntawd kom tag ntag. Ua li cas thaum tus txiv neej los hais li no tag nrho xwb, ces nws kuj txawm kom yos mus lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li tsim dheev los, ua li cas yog yav tav su nrig, ces Zeej Xov Kim kuj txawm xav xav ib nyuag pliag. Ces Zeej Xov Kim kuj xav hais tias ua li cas lam npau suav zoo li no, vim hais tias nyob rau hauv lawv lub zos no twb tsis hnov leej twg tham coj aub coj deb yuav mus yos hav zoov deb li. Ces Zeej Xov Kim kuj xav hais tias tej zaum tsuas lam npau suav xwb. Ces thaum no Paj Tsab thiab Nkaj Choj thiab Paj Tsab tus tub, thaum lawv mus txog rau lub hav zoov no kiag xwb ntag, ces thaum no Paj Tsab kuj txawm hais rau Nkaj Choj thiab nws tus tub hais tias, tus twj kum mas yeej nyob rau lub hav zoov no lawm ntag, mas li cas los lawv tsis txhob tua phom ua dog ua dig li. Txawm hais tias yuav pom nyuj qus kauv npua teb mos lwj los tsis txhob tua li ntag, yuav tsum yog pom tus twj kum no xwb mas thiaj li tua, mas txwv tsis pub tua ib phom ua dog ua dig li. Ces thaum no lawv kuj txawm mus mus ib nyuag pliag, ces lawv kuj txawm mus txog rau ib lub kwj ha, ua ib lub hav tsawb mas nyob raws tus kwj ha ntawm no ntag yees raws tus hauv dej no rau puag pem lawm xwb ntag. Ces thaum lawv tuaj txog rau tus kwj ha no, Paj Tsab kuj txawm hais rau Nkaj Choj thiab Paj Tsab tus tub hais tias kom lawv so nyob rau ntawm thaj chaw no, vim hais tias thaj chaw no thiaj li muaj ib nyuam koog hav tsawb no, es lawv thiaj li tau txiav cov nplooj tsawb los ua tsev pheeb suab, thiaj li tau chaw nkaum tshav nkaum nag. Ces thaum no lawv kuj txawm muab kiag lawv tej nra coj los txo tsuj tsuag tag nrho, ces lawv kuj txawm mus txiav ntoo thiab txiav cov nplooj tsawb no los ua tau kiag ib lub tsev pheeb suab yeej tsis loj pes tsawg thiab. Ces thaum no twb yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm ntag, lub hnub ces liab pliv rau tim npoo roob, twb yuav poob qhov tiag tiag li lawm ntag. Ces thaum no lawv kuj los rauv tau ib lub cub tawg uas loj kawg nkaus li, cig ntsaj thuav xwb ntag. Ces thaum no kiag xwb kuj txawm pib tsaus ntuj tsaus nyos, nyob rau hauv tej plawv zoov ces yeej tsaus nyos ntsia tsis pom dab tsi li lawm ntag. Ces thaum no lawv kuj txawm nyob los mus ib pliag zoj kiag xwb ntag, ua li cas Paj Tsab tus tub nws kuj txawm hnov mob mob plab thiab xav mus plob sab no. Ces thaum no Paj Tsab kuj hais rau nws tus tub hais tias, tuaj rau tej hav zoov nuj txeeg zoo li no xwb mas tsis txhob mus deb kiag li. Ces thaum Paj Tsab hais li no tag nrho xwb, ces Paj Tsab tus tub kuj txawm ncaj qha mus yeej tsis deb rau ntawm nkawd ntag. ntsia ces yeej tseem sib pom li. Paj Tsab tus tub nyuam qhuav mus zaum ntua kiag xwb ua li cas thaum ntawd cia li hnov Tuam Yaj pem ib koog khaub los mus nrov khuaj pem los mus xwb ces hnov kiag Paj Tsab tus tub qw kiag ib los hais tias, Pab thiab kuv txiv no xwb ces Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd ntsia kiag mus ces yog kiag tib tug tsov nplooj suab ntag, tib tug mas txaij nraug zees loj li loj los muab kiag Paj Tsab tus tub kwv khiav kiag tam sim ntawd lawm. Ces thaum tus tsov nplooj suab los tom tib kaug li ntawd xwb ces yeej ua rau Paj Tsab tus tub ces siav tu nrho tam sim ntawd. Tsuas hnov tus tsov ntawd muab kwv mus ces khaub ces dav nkib khuaj rau tod tag nrho. Mas thaum no ua rau Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd ces twb tsis nco qab tuav phom tag nrho. Ces thaum no Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd mam li lauj rhe nkawd ob rab phom los, cia li tua phom pig pag tam sim ntawd lawv qab los yeej ua tsis tau li cas li lawm ntag. Ua li cas thaum uas Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd tua phom tag nrho li no xwb ntag, nkawd kuj txawm hnov kiag ib qho dab tsi poob kiag saum ntoo los nrov fwj saum los nrov poog rau nram qab cub. Ces Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd mam li ob leeg ntsia no, ua li cas yog kiag ib tug txiv thais liab ntag, tib tug mas hauv nrob liab ploog xwb ntag. Ces thaum no ua rau nkawd ob leeg ces ceeb tag nrho. Mas thaum no Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd yeej tseem tswm phom tas zog. Ces nkawd ob leeg nyuam qhuav tswm phom tau kiag xwb, ua li cas tus cuam dub nciab ntawd cia li khiav kiag ntawm qab qhov cub ntawd, muab hav khaub zig zuag rau tod lawm. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm tua kiag ib phom lawv qab tam sim ntawd ntag. Ces Paj Tsab kuj hais rau Nkaj Choj hais tias, Tam sim no zoo li no lawm ces hnov qhov twg txawv txav xwb, yeej meem tua ntag. Ces thaum no Paj Tsab tus tub los raug tsov tom lawm thiab ntshai los ntshai ua luaj li. Ces tam sim no twb tsis nco qab quaj li lawm ntag. Ua cas lub sij hawm no kiag xwb ces cua kuj txawm pib nplawm ntws tam sim no, ntsia kiag tej ntsis nroj ntsis tsuag ces qaij hlawv hlo xwb ntag. Ua li cas thaum no kiag xwb ces nkawd kuj txawm hnov kiag ib lub suab dab tsi mas quaj nrov zib tam sim ntawd, cuag li ib lub suab maum npua qhuav quaj xwb ntag, nrov zeb ua nws hav yees lug. Mas nkawd yeej mloog tsis tau hais tias xyov quaj qhov twg tuaj li. Zoo nkaus li quaj tod tuaj, mloog mloog ib pliag ua li cas ho quaj nrad tuaj lawm. Mas thaum no ces nkawd mloog ces hnov kiag tej tog khaub tog tsua ces poob pig poog rau hauv av xwb ntag. Nyob kiag ib pliag zoj xwb ces ua li cas mloog lub hav zoov no ces cuag li muaj ib pab ntshis los tsoo lub hav zoov no ces hnov ntoo mas dam vau vig voog voog tam sim ntawd xwb, ua rau Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd ces tsis pom qab ua li cas li. Hnov khaub nrov qhov twg ces tua ib phom rau qhov ntawd lawm xwb. Ces nkawd ob leeg ces yeej tswm phom tas zog. Nkawd ob leeg kuj txawm tua tua phom li no los ib hmo, txog kiag thaum lub ntuj yuav kaj ntag, nkawd tej tshuaj phom thiab tej suab thiab tej qe mos txwv ces twb yuav tag tiag tiag li lawm. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm hais rau Nkaj Choj hais tias, Tam sim no zoo li no lawm ces wb txhob tua lawm. Tsam ib pliag wb tej tshuaj phom no tag ces yog hais tias muaj xwm txheej dab tsi ces wb yuav tsis muaj dab tsi tua lawm. Mas thaum no cua ces yeej tseem cua hlob tas zog yeej tsis tau tus li ntag. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm mus txhos caug ntua, kawm kiag ib kaug av, hu ntuj qaws ntag. Thov thiab lauj tim tswv xeeb teb xeeb chaw, txawm hais tias peb cov uas me tub me nyuam tau tuaj tsham zoo tsham tsuag ntawm lub hav zoov no tau ua txhaum nej lawm los thov nej ho tso wb mus kom ti tsev thiab, tuaj yeem yuav pauj ib tug nyuj rau nej ntag. Ua li cas thaum yawg Paj Tsab los hais li no tag nrho xwb, ua li cas cov cua daj cua dub uas hlob hlob ntawd kuj txawm pib yau zus yau zus, ho lub suab quaj ntawd ces txawm cia li ntsiag zus ntsiag zus tam sim ntawd lawm. Ces kaj ntug txoog kiag xwb ces Paj Tsab kuj txawm hais rau Nkaj Choj hais tias, Tsis tau lawm, kav tsij npaj nra wb mus tsev tam sim no xwb. Yog hais tias tseem nyob ntev tshaj no thiab, ntshe wb yeej yuav mus tsis txog tsev li ntag. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm sawv kiag mus txog ntua tom qhov chaw uas tus tsov los tom Paj Tsab tus tub ntawd ces pom ua ib kab ntshav thiab ua ib kab lwg tho tog rau puag tod lawm xwb. Ces thaum no nkawd ob leeg los yeej tsis tau luag li. Ces thaum no Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd ces cia li tu nra tsuag tsuag thom ntawd, tsoo hav khaub hav tsuag khiav los mus lawm xwb. Ces thaum no Paj Tsab thiab Nkaj Choj nkawd nyuam qhuav los ib nyuag pliag, nce nto ib lub roob kiag xwb ntag. Ua li cas thaum no Nkaj Choj cia li hais rau Paj Tsab hais tias, Tij laug, koj tos me ntsis, tos kuv plob tso, cas zoo nkaus li kuv muaj ntsis mob plab, thiab tam sim no wb twb khiav los deb heev lawm, tej zaum yuav tsis ntshai lawm thiab. Ua li cas thaum no Nkaj Choj mus plob kiag, ua li cas ntshav li ntshav xwb, yog tib co ntshav tuag mas ntseeg nkaws xwb. Thaum no ces ua rau Nkaj Choj ces ceeb tag. Thaum no ces Nkaj Choj nws hnov mob nws lub plab heev li lawm. Ces Nkaj Choj kuj txawm hu kiag Paj Tsab los txog ntua. Ces thaum no Nkaj Choj cia li hais tias, Ub tij laug los, ua li cas tam sim no cia li zoo li no lawm? Ua li cas kuv plob es tawm ntshav li ntshav xwb? Kuv mloog kuv tus kheej ib ce ces tsuag zus lawm xwb, tej zaum li cas los ntshe kuv yeej yuav tsis zoo lawm. Ces thaum no Paj Tsab ntsia kiag Nkaj Choj ces ua li cas Nkaj Choj ntsej muag ces daj tseem lawm xwb ntag. Ces tam sim ntawd Nkaj Choj cia li me luas pw nthi rau ntawd. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm muab kiag nws rab phom los khuam kiag rau ntawm xwb pwg ntag, ho muab nkawd tej nra tso pov tseg tag nrho. Ces Paj Tsab kuj txawm muab Nkaj Choj ev kiag los ntag. Ces thaum no nkawd nyuam qhuav los los ib nyuag pliag xwb, ua li cas Nkaj Choj sab tes khawm ntawm Paj Tsab xwb pwg li poob nthav tam sim ntawd ho zooj nyoos lawm xwb. Ces thaum no Paj Tsab mam li tig loo mus saib Nkaj Choj ces ua li cas Nkaj Choj twb tuag lawm, tib tug ntsej muag ces daj tseem xwb. Ces thaum no Paj Tsab mam li mloog tau hais tias ua li cas Nkaj Choj es yuav mus sib tag npaum no, ib tug txiv neej yawg mas yuav tsum hnyav tshaj no. Ces thaum no Paj Tsab mam li muab kiag Nkaj Choj txo los pw nthi hauv av. Ces Nkaj Choj ces twb tuag tib tug mas ntsej muag daj tseem, di ncauj ces dawb lias lawm xwb. Thaum no kuj ua rau Paj Tsab ntshai thiab. Paj Tsab kuj xav hais tias ua li cas Nkaj Choj es yuav mus sib tag npaum no, sib cuag li ib tug nyuam yaus lawm xwb. Ces thaum no Paj Tsab mam li saib zoo zoo ntawm Nkaj Choj ib sab tav mus ces tos kiag ib lub qhov luaj nkaus 3 di dub lus rau hauv. Ces Paj Tsab mam li saib zoo zoo ua li cas Nkaj Choj tej plab hnyuv ces cov dab tsi twb muab lauj tag li, siab ntsws los yeej muab lauj tag li lawm. Ces thaum no ua rau Paj Tsab nws yeej paub lawm hais tias tej zaum tus txiv thais liab uas thaum dhia ib plhaw saum ntoo los txawb rau nram qab cuab nrad ces yuav yog tus dab cuam dub los yog tus phim nyuj vais lawm ntag. Mas xyov tus phim nyuj vais no twb los muab Nkaj Choj tej plab tej hnyuv lauj noj tas thaum twg lawm. Ces thaum no Paj Tsab ntshai thiab ces Paj Tsab kuj txawm muab kiag Nkaj Choj tso pw nrov poog rau ntawd. Ces Paj Tsab ces yeej thov pog thov yawg tso sa ntws khiav los mus lawm yeej tsis saib qab li ntag. Thaum no Paj Tsab kuj txawm khiav khiav los ti nkaus tom tsev, tav kiag lub caij neeg los liaj los teb los zom zaws, los txog ntua xwb ces Paj Tsab tsa suab los quaj tam sim ntawd. Ces thaum no cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lub zos no mam li sawv daws sib tw tuaj txog ntua ntawm Paj Tsab. Ces lawv mam li noog Paj Tsab hais tias yog ua li cas. Ces thaum no Paj Tsab mam li qhia tag nrho tej xwm txheej no rau lawv tag nrho ces lawv mam li hais rau Paj Tsab hais tias, ua li cas nej peb leeg kwv tij txiv tub ntawm nej yuav mus li ko es nej ho tsis qhia thiab tsis sab laj rau peb cov? Nej puas paub hais tias cov neeg uas mus caum tus twj kum ntawm ko twb tuag ntau pab thiab tuag ntau leej kawg nkaus li lawm? Nej puas paub hais tias ib tug tsiaj uas muaj nuj nqis ntawd yeej muaj cov tim tswv uas muaj hwj chim thiab heev zov tus tsiaj ko? Yog hais tias nej tseem mus tua thiab ces cuag li muab siav ciaj mus pauv siav tuag xwb. Nej puas paub hais tias cov neeg uas tau mus raws tua tus twj kum ko, yog hais tias tus neeg twg txawj txuj ci khawv koob ces thiaj li pom rov qab los xwb. Ho yog hais tias pab neeg twg tsis txawj txuj ci khawv koob li, yog hais tias tseem mus raws tus twj kum ntawm ko thiab ces yeej tsis pom rov qab los li lawm. Ces thaum no kuj ua rau Paj Tsab tu siab thiab chim kawg nkaus, tus kwv thiab nws tus me tub tau tag sim neej lawm. Tab tom yog ob tug neeg, ib nrab neej ntawd yog neeg tab tom paub tab zom zaws, ua li cas cia li mus tuag li ntawd lawm. Ces thaum no kuj ua rau Paj Tsab tu siab thiab npau taws thiab chim siab heev li. Ces thaum no Paj Tsab nws xav xav, ces Paj Tsab mam li nco qab txog Zeej Xov Kim. Ces thaum no twb nyob los tau ib ob hnub tom qab no, ces muaj ib hnub Paj Tsab kuj txawm mus txog ntua pem Zeej Xov Kim tsev. Ces Paj Tsab kuj txawm mus pe kiag Zeej Xov Kim ob peb tag nrho. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau Paj Tsab hais tias, tus txiv hlob muaj dab tsi ces cia li tham xwb, tsis txhob pe li ko tsis zoo saib. Ces thaum no Paj Tsab kuj hais rau Zeej Xov Kim hais tias, me tub, hais txog tej no mas yeej tsis tsim nyog peb cov laus yuav tuaj hais nej cov hluas li. Yog hais tias yog xaiv yog lus, yog plaub yog ntug, yog kab tshoob kev kos xwb ces tej no xwb peb cov laus peb mam li ua peb. Tab sis hais txog qhov no, yog ib qho teeb meem uas hnyav siab thiab loj kawg nkaus li. Nyob tag nrho ntawm peb lub zos mus rau tej zos ib puag ncig no, kuv tsuas yog xam pom koj ib leeg ua tub thiaj li yuav mus ua tau qhov hauj lwm no xwb. Mas kuv tus tub thiab kuv tus kwv nkawd, peb tau mus caum tus twj kum, mas tau raug ib tug dab phim nyuj vais muab nkawd tom tuag tag lawm mas chim kuv siab heev li. Mas kuv xav tuaj thov koj ua tub, thov koj mus tua kom tau tus dab cuam dub ntawd. Ces thaum no Paj Tsab los yeej yog ib tsev neeg nyob xws teb xws chaw. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm thau kiag tau plaub daim nyiaj dawb ntawd, mas yog cov nyiaj choj, rho kiag tau plaub choj muab cev kiag rau Zeej Xov Kim, hais tias thov kom Zeej Xov Kim mus tua kom tau tus dab cuam dub ntawm no. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj tsis kam txais qhov nyiaj ntawd thiab, tab sis mas Paj Tsab yeej tsis tseev li, hais kom Zeej Xov Kim yuav tsum txais qhov nyiaj ntawd es mus tua kom tau tus dab cuam dub no, vim hais tias nws tus tub thiab nws tus kwv tau mus tuag li no mas tuag rau hav zoov hav tsuag li no mas txom nyem heev li. Ces thaum Paj Tsab tuaj hais li no tag nrho, ces Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau Paj Tsab hais tias, hais txog qhov no mas kuv los kuj tsis paub, xyov kuv yuav ua tau los tsis tau thiab, tab sis cia kuv mam li siv kom tag kuv lub peev xwm. Tab sis kuv yuav nyob saib kom zoo lub sij hawm, thaum twg zoo caij nyoog kuv mam li mus. Ces thaum no Paj Tsab kuj txawm rov qab los tsev lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm nyob los tau peb hnub tom qab kiag no, ces Zeej Xov Kim nws kuj txawm saib, ces kuj zoo caij nyoog lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li los npaj nws tej cuab yeej, thiab nqa kiag ib rab phom Hmoob thiab ntim kiag ib qho txhuv. Ces Zeej Xov Kim twb tsis qhia txog tej xwm txheej li no rau Zeej Xov Kim poj niam paub thiab. Ces thaum no Zeej Xov Kim cia li hais rau Zeej Xov Kim poj niam hais tias, tej zaum kuv yuav mus yos hav zoov li ib ob hmo, kuv mam li rov qab los. Ces thaum no Zeej Xov Kim cia li tuaj mus lawm xwb. Mas hais txog tus twj kum ntawm no mas muaj ib tug dab phim nyuj vais thiab muaj ib tug tsov nplooj suab uas loj loj tas zog. Cov tus twj kum ntawm no ntag, mas cov neeg tuaj mus li no mas yeej raug tsov tom ntau leej lawm thiab. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm tuaj tau ib tav su dua, lub hnub ces qaij hlo rau tim npoo ntuj lawm ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm tuaj txog ntua ntawm lub kwj ha uas thaum ub Paj Tsab lawv tuaj so rau ntawd thiab ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim mus txog ntawd ces lub tsev pheeb suab ntawd ces cov nplooj tsawb twb daj daj lawm. Mas thaum no Paj Tsab lawv khiav los mus mas lawv tej khoom ntawd ces lawv yeej tsis nqa li ntag. Zeej Xov Kim mam li mus saib lawv tej chaw ntawd ces lawv cov mov uas thaum lawv tsis tau nqa mus ces twb tuaj pwm tag los Zeej Xov Kim yeej tsis kov lawv tej khoom ntawd li ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim nyob kiag rau ntawd ib pliag zoj xwb ntag, ua li cas lub hnub kuj txawm qaij hlo rau tim npoo roob, tshwm liab pliv rau tid, yuav poob qho tiag tiag li lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li los rauv kiag tau ib lub cub tawg uas loj kawg nkaus li ntag. Lub cub tawg no mas cig lam lug xwb, ua ciav thaum no lub hnub poob rau tim npoo roob lawm, tab sis mas yeej tseem pom kev zim zuag. Yog hais tias pom neeg, yus yeej tseem zeem tau hais tias yog leej twg. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Xov Kim txawm sim hnov zoo nkaus li mob mob hav khaub tod los, ho tsuj khaub mas dam nkib nkuaj tod los xwb ntag. Ua li cas maub los tshwm plaws, Zeej Xov Kim mam li ntsia no, ua li cas yog ib tug txiv neej Hmoob laus tawm thiab ntag, hnav ib ce khaub ncaws dub, ho yeej sia siv liab ploog, nqa ib rab phom Hmoob thiab ntag. ua li cas kom yos los tshwm plaws. Ces nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kis hais tias, Ob tug kwv tij, koj tuaj zos hav zoov ntawm no thiab sav? Ua li ntawd koj ib leeg tuaj xwb los nej tsawg leej tuaj? Mas thaum no Zeej Xov Kis yeej paub lawm hais tias tus neeg ntawd mas yuav tsum tsis yog neeg li, yuav tsum yog ib tug dab dab tsi lawm xwb ntag. Ua li cas tus txiv neej Hmoob ntawd cia li ncaj qha los zaum kiag rau nram qab qhov cub ntag. Tus txiv neej no Zeej Xov Kis ntsia nws ces yeej ntxim yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo mus rau 60 xyoo no lawm. Tab sis mas ua li cas nws txoj siv nws sia, nws ho tsis muab sia tig pem xwb ntiag, nws ho muab sia tig rau nram nrab qaum lawm. Ces thaum lub sij hawm no kiag xwb, hauv hav zoov kuj txawm pib tsaus nyo thiab tsaus ntuj dub nciab tam sim ntawd lawm ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kis ib ce ces yeej xob vog thiab kub lug, mas yog ib tug neeg uas txawj txuj ci khawv koob, muaj ib yam dab phem los ze li ntawd xwb mas yeej ua rau Tuav Xov Xeeb tsis zoo li ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kis kuj txawm hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Ua li ntawd es koj tuaj ib leeg xwb thiab los? Ces thaum no tus kwv tij Hmoob ntawd nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kis hais tias, Yog kawg kuv ces tuaj ib leeg, kuv ces yeej tuaj yos ntawm tej hav zoov no mus los los rau ib ncig no xwb, ces nyob kiag ib pliag zoj xwb ntag. Thaum no Zeej Xov Kis ntsia, ua li cas tus txiv neej Hmoob ntawd lub ntsej muag kuj txawm pib hnyav tsawv hnyav tsawv. Ces thaum no Zeej Xov Kis mam li ntsia kiag tus kwv tij Hmoob ntawd, nws txoj siv uas nws muab sia tig rau nram nrab qaum, ua li cas tam sim ntawd yog kiag tib tug kwv tw tsov ntag, txaij nraug zees ho tuag yoog. Ces thaum no Zeej Xov Kis mam li paub hais tias tus neeg no ces tej zaum yog ib tug dab tsov lawm ntag. Tej zaum yuav yog tus tsov uas los tom Paj Tsab tus tub lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kis kuj txawm xav tau lawm hais tias yuav tsum nqis tes ua ntej rau tus dab tsov no tso. Ces thaum no Zeej Xov Kis kuj txawm thau kiag tau ib tug nyuj ciab ntag, muab coj los tuav kiag rau ntawm tes. Ces thaum no tus dab tsov ntawd kuj txawm hais rau Zeej Xov Kis hais tias, Kwv tij, qhov ntawd koj yog dab tsi? Ces Zeej Xov Kis kuj txawm hais rau tus dab tsov ntawd hais tias, Qhov no mas yog ib thooj yeeb xwb. Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam haus yeeb tas zog li. Yog li ntawd kuv thiaj li dawj tau thooj yeeb no los rau kuv haus xwb, seb koj puas haus? Ces thaum no tus dab tsov ntawd nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kis hais tias, Yog hais tias koj muaj yeeb no ces haus ces haus xwb tiag. Ces thaum no Zeej Xov Kis kuj txawm muab kiag tus nyuj ciab ntawd coj los tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho, ua rau tus nyuj ciab ntawd ces ciaj sia tam sim ntawd. Mas Zeej Xov Kis yeej muab tus nyuj ciab ntawd mas nyem khov kho rau hauv nws sab tes, mas tus nyuj ciab ntawd mas yeej tsoo Zeej Xov Kis sab tes tas zog, yuav tawm tuaj mus rau tus dab tsov ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kis kuj txawm muab cev kiag rau tus dab tsov ntawd ntag, Kwv tij, yog hais tias koj yuav haus ces los txais ntag. Ua li cas tus dab tsov ntawd nyuam qhuav cev tes yuav los txais txog xwb, Zeej Xov Kis kuj txawm muab kiag nws sab tes rua kiag, tus nyuj ciab ntawd ya nrov fwj mus tib teb rau tus dab tsov ntawd hauv siab, ua rau tus dab tsov ntawd ces vau vij voog rau nram qaub cub. Thaum Zeej Xov Kis ntsia kiag nws vau vij voog rau nrad, ua li cas tsis yog tus txiv neej qub pom tas lawm ho yog kiag tib tug tsov nplooj suab mas loj li loj, luaj nkaus ncaim nees. Ces tam sim ntawd nws lub suab quaj qw, ces cia li yog kiag tib lub suab tsov nyooj lawg uas nws hav mas yees lug. Ces tam sim ntawd tus tsov nplooj suab ntawd mas yog tib tug loj li loj, luaj nkaus ib tug ncaim nees, cia li pliab loo nrad, dhia tib plhaw nrad tuaj, yuav tuaj ntsiab Zeej Xov Kis ntag. Ces tam sim ntawd tus dab tsov ntawd kuj txawm ya ntxiag nrad tuaj, tib plhaw tuaj rau ntawm Zeej Xov Kis. Zeej Xov Kis kuj txawm zam dhau plaws, tus tsov ntawd ces mus nrov toog rau lub tsev pheej suab ces ua nws lub tsev pheej suab ntawd ces lov tag thiab vau vij voog tam sim ntawd. Tus tsov nplooj suab ntawd nyuam qhuav tig loo los xwb, Zeej Xov Kis twb thau hlo nws rab ntaj, thiaj tib plhaw tom no mus, tib laig ntaj, tsuas pom tib laig dawb paug tom no mus xwb, tib teb rau tus dab tsov ntawd ces caj dab tu nrho, vau nrov poog rau ntawd, tuam tuam tes tuam tuam taw, nrhav ces tsuas ntsos xwb ntag. Ua li cas thaum Zeej Xov Kis muab tus dab tsov ntawm no caj dab txiav tu nrho xwb, Tawm sim hnov kiag ob lub suab npua teb sib tog mas quaj ib wg pug pem hauv roob los xwb ntag. Thaum no ces ua li cas cua kuj txawm cia li pib nplawm ntws tam sim lawm ntag. Ho hnov cuag li cov ceg xyoob ceg ntoo mas dam zom zaws poob pij poog rau hauv hav zoov, ho cuag nkaus li muaj ib pab nyuj qus los yog ib pab ntxhw mas tsoo lub hav zoov ntawd pug pem qaum roob los xwb ntag. Ua li cas ib pliag zoj kiag xwb, ob lub suab npua teb sib tog ntawd kuj txawm cia li hloov kiag mus ua ib lub suab dab tsi mas txawv li txawv. Ces thaum no Zeej Xov Kim nws yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog quaj qhov twg tuaj li. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj mam li thau kiag hauv nws lub hnab los tau kiag ib tug moj zeej ntag. Ces tam sim ntawd kiag xwb, Zeej Xov Kim kuj txawm muab kiag tus moj zeej ntawd tshuab kiag ib pas khawv koob tag nrho. Zeej Xov Kim kuj txawm thau kiag tau ib txoj khaub hlab liab, muab tshuab kiag khawv koob tsuag tsuag tam sim ntawd, muab khi kiag tus moj zeej ntawd tag nrho xwb. Ua li cas lub suab quaj ntawd ces cia li quaj kiag ib qho chaw tuaj lawm xwb ntag. Cia li tsis hnov lub suab ntawd quaj nrad quaj pem quaj tod li lawm, cia li quaj kiag rau ib qho chaw tuaj lawm xwb. Ces thaum no Zeej Xov Kim yeej paub lawm hais tias tus dab caum dub no nyob rau ntawd lawm ntag. Ces thaum no kiag xwb ntag Zeej Xov Kim kuj txawm thau kiag tau ib txoj xov paj dawb, muab coj los tshuab kiag khawv koob tag nrho, muab kiag txoj xov paj ntawd tso ya ncaj qha mus lawm. Ua li cas ib pliag zoj kiag xwb ntag, txoj xov paj dawb ntawd ya ntxiag rov qab dawb lias pem los txog ntua. Zeej Xov Kim kuj txawm txais kiag tau txoj xov paj ntawd, ces thaum no txoj xov paj ntawd mus khi tau kiag ib tauv plaub luaj nkaus ntiv tes ntag, yog ib co plaub mas txawv kawg nkaus li, yuav thooj li plaub liab thiab plaub aub ntawd ntag. Ces tam sim ntawd kiag xwb, Zeej Xov Kim kuj txawm thau kiag nws rab ntaj los muab kiag cov tauv plaub luaj nkaus ntiv tes ntawd muab tsuav ob peb teg tam sim ntawd, ua nws tauv plaub ntawd ces tua ob peb yam. Ua li cas tam sim ntawd kiag xwb, hnov lub suab uas quaj nrov xiv pem tuaj ces cuag li yuav tuag txawm yuav tuag xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm thau kiag tau hauv nws lub txwm los yog kiag tib tug nyuj ciab thiab ntag, muab tso plhuav ntawm xib teg, muab kiag ib daim ntaub dub coj los khwb kiag tus nyuj ciab ntawd tag nrho, tshuab kiag ib pas khawv koob ntawd tag nrho thiab ntuas ib co lus rau tus nyuj ciab ntawd ntag. Tam sim no txog koj caij koj nyoog, koj yuav noj yuav haus ces yeej meem mus noj mus haus ntag. Ua li cas tam sim ntawd tus nyuj ciab ntawd cia li yaj ntshis tam sim ntawd pawv kiag lawm. Ib pliag zoj kiag xwb ua li cas txawm sim hnov kiag lub suab pem mas quaj cuag li ib lub suab maum npua qhuav es thaum ntes tau lawv yuav muab tua ntawd ntag. Quaj ua nqaj ua nqug hav mas yeem lug pem lub vas hav pem tuaj xwb. Quaj quaj ib pliag zoj xwb ua li cas cia li ntsiag to. Ces ib pliag zoj kiag xwb ntag, Zeej Xov Kim saib txawm sim pom kiag tus nyuj ciab ya ntxiag los lwm kiag Zeej Xov Kim ib lwm tag nrho. Zeej Xov Kim mam li muab kiag ib txoj phom dawb coj los npuaj kiag tus nyuj ciab ntawd nrov pauj rau hauv av. Zeej Xov Kim muab kiag tus nyuj ciab ntawd khaws los saib ces nws ob tug kub mas los ntshav liab ploog xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim yeej paub lawm hais tias tus dab cuam dub ntawd ces kawg tuag li ntawd lawm xwb. Ces thaum no yeej tsaus ntuj heev li lawm. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm so nyob rau ntawm qhov chaw no ib hmos kaj ntug rau tag kis, sawv ntxov tsees nas noog mas quaj zom zaws rau ub rau no xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li sawv tsees mus saib kiag pem lub vos hav uas hnov tus dab cuam dub ntawd quaj ua nqaj ua nqug pem tuaj. Thaum Zeej Xov Kim mus txog ntua ua li cas tuag tib tug dais mas loj li loj, tab sis mas tus dais ntawd mas ntawm nws hauv siab tuaj ib hauv nrob mas liab ploog, ho zoo nkaus li tes taw ntev ntev tas zog, taub hau mas qwv lwg ntxiaj, lub qhov ncauj mas tsis zoo li qhov ncauj dais, ho muaj ntsis thooj li qhov ncauj aub tsawv ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim nws kuj xav lawm hais tias tam sim no twb tuaj txog li no lawm, mas yuav tsum mus tua kom tau tus twj kum ntawd. Yog hais tias tua tsis tau, mas cov neeg lawv yeej yuav tsum tuaj nrhiav tua kom tau, mas ntshe cov tib neeg tseem yuav tuag npaum li cas ntxiv. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li mus ncig ncig lub hav zoov no, ces Zeej Xov Kim kuj txawm mus pom ib lub hawv ntag. Lub hawv ntawm no ces kuj txawm yog tus twj kum nws los da ntag. Tab sis mas Zeej Xov Kim saib kiag lub hawv no, kuj txawm pom kiag tus twj kum ntawd nws tej hneev tes hneev taw nyob rau hauv lub hawv Tab sis ua li cas thaum nws tawm los mus, yeej tsis pom nws ib tug hneev taw nyob rau saum nruab qhuab no li ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm xam zoj nyob rau ntawm lub hawv no, kuj txawm muaj ib tsob ntoo siab tsawv thiab ntxoov nyos nyob rau saud ntag. Zeej Xov Kim kuj txawm nce kiag tsob ntoo no mus nyob rau saud. Mas thaum no Zeej Xov Kim nws yeej muab nws rab phom coj los kho, khov kho thiab zoo kawg nkaus li, thiab tso kiag ib nkawg mos txwv qe nyiaj rau hauv ntag. Ces tam sim ntawd Zeej Xov Kim kuj txawm dam kiag tau ib re nroj, tshuab kiag ib pas khawv koob rau tes nroj ntawd tag nrho, muab coj los so tag nrho Zeej Xov Kim rab phom, thiab de tau kiag ib lub ntsis nplooj ntsaws kiag rau pem hauv phom thiab ntag. Ua li cas ib pliag zoj kiag xwb, cas txawm sim hnov mob mob hav khaub ho, tsuj khaub dam nkib nkuaj tod los lawm ntag. Ua li cas los tshwm plaws qhov do kiag xwb, Zeej Xov Kim ntsia kiag yog kiag tib tug twj kum ntag, tib tug mas loj li loj xwb. Ces tam sim ntawd tus twj kum ntawd nyuam qhuav los khoov ntshis ntawm lub hawv ntawd tab tom yuav haus xwb ces Zeej Xov Kim twb tua tib teb nrov toog tam sim ntawd ua nws hav zoov mas yeem lug, tib teb ua rau tus twj kum ntawd ces vau nrov poog rau ntawm ntawd ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li nqis plhuav saum ntoo los txog ntua ntawm tus twj kum, ces Zeej Xov Kim kuj nqa tau ib daim ntaub uas loj kawg nkaus, muab coj los qhwv kiag tus kub twj kum tag nrho. Yog hais tias thaum twg koj tua tau, koj tsis muab ib qho dab tsi los qhwv tus kub no mas lub pov haum nws yuav khiav lawm, mas tus kub twj kum no yuav tsis khoo lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj muab kiag tus kub twj kum no qhwv tag nrho. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li dawj tau tus kub twj kum ntawm no, ces lub cev twj kum no Zeej Xov Kim kuj tsis kov thiab. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li nqa tus kub twj kum los mus tsev lawm. Ces thaum Zeej Xov Kim los mus txog rau tom zos los nws kuj tsis qhia hais tias Zeej Xov Kim nws tua tau tus twj kum lawm. Thaum no Zeej Xov Kim mam li hais ib co laus neeg tuaj txog rau ntawd, ces mam li qhia rau lawv hais tias Zeej Xov Kim twb mus tua tau tus dab caum dub thiab tus dab tso nyob rau tim lub hav zoov tid lawm, tab sis mas tus twj kum ces tsis paub hais tias xyov nws khiav mus nyob rau qhov twg lawm. Ces Zeej Xov Kim yeej tsis qhia rau lawv hais tias Zeej Xov Kim twb tua tau tus twj kum ntawd lawm. Ces ua li cas tau tsis ntev tom qab no, thaum uas Zeej Xov Kim tau muab tus twj kum ntawd tua tau lawm ces ua li cas lub hav zoov tid kuj txawm cia li pib nqha nrig ho tsis pos huab zoo ib yam li qub lawm. Mas thaum cov neeg lawv hnov hais tias Zeej Xov Kim mus tua tau tus dab phim nyuj vais lawm, los yog tus dab caum dub ntawd, ces lawv yeej mus yos thiab mus caum tus twj kum ntawd los ua li cas yeej tsis pom thiab ntsiag moo to lawm xwb. Ces lub hav zoov tid cia li tsis tshua pos huab ho, thiab cov neeg mus zos ces cia li tsis ntsib dab tsi li lawm. Ces thaum no kuj txawm muaj ib tug txiv tsev nyob rau ntawm Zeej Xov Kim nkawd ib sab, mas tus txiv tsev ntawm no twb muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo, yeej yog ib tug neeg uas laus tawm paub tab lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim tsuas qhia nws ib leeg hais tias Zeej Xov Kim twb tua tau tus twj kum ntawd lawm, mas Zeej Xov Kim tsuas qhia rau tus txiv tsev no paub ib leeg xwb. Zeej Xov Kim kuj hais rau nws hais tias kom nws txhob mus qhia rau luag tom tej paub. Yog hais tias thaum lawv paub lawm, yuav muaj neeg xav tau qhov khoom no, ces ntshe yuav sib txeeb sib tua txeeb qhov khoom no ntag. Ces tus txiv tsev ntawd nws kuj tsis qhia rau leej twg thiab. Ces ua li cas muaj ib hnub nws txawm cia li qhia nws poj niam ntag, Ob, koj niam lauj, Zeej Xov Kim mas nws twb mus tua tau tus twj kum ntawd lawm, khuv xim kawg nkaus li. Yog hais tias lam yog yus tua tau mas ntshe lub neej tom ntej no yus yeej yuav muaj nyiaj muaj txiaj xwb ntag. Ces thaum no lauj, tus txiv tsev ntawm no nws txawm cia li nroo li no rau nws poj niam hnov lawm. Ces nws poj niam los yog ib tug neeg uas qhov ncauj tsis tshua zoo thiab. Ces nws poj niam mus cuav zos ces nws txawm cia li mus qhia tej no rau cov poj niam Hmoob ntawd lawv paub tag. Ces thaum lawv paub ces lawv cia li qhia lawv tej txiv thiab. Ces thaum no cia li ua rau tib neeg paub lawm hais tias tus twj kum ntawd yog Zeej Xov Kim tua tau lawm. Ces thaum no kuj ua rau cov tib neeg lawv xav tau tus kub twj kum no lawm ntag. Es yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, Es nyob rau Zeej Xov Kim ntu ntawm no los kuv twb muab tham los tau ib nyuag pliag no lawm thiab. Yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw mloog Zeej Xov Kim ntu uas yuav los tom ntej no seb yuav muaj cov yeeb ncuab thiab cov neeg phem twg tuaj txeeb Zeej Xov Kim tus kub twj kum ntawm no. Yog li ntawd tsuas thov kom kuv ib tsoom mloog sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es ua tsaug ntau.